Ha Takatso a le sehlopheng sa bone, ntatae Mokema o ile a qala ho kgwehla tjena le ha a ne a kula a ntse a tsamaya. Ntho eo a neng a lla haholo ka yona ke hlooho le maoto, mme o ne a ntse a matha ho bo ke a tseba le dingakeng tse ding ebe ho ya kokobela. Ka morao ho dilemo tse 2 tsa bokulu bona, maoto a ile a mo totela hampe a ruruha a ba a tlameha ho botha fatshe. Dingaka di ile tsa mo fa ditlhare ka mefutafuta tsa Sesotho le tsona tsa mo phatsa ya ba maoto ha a bontshe phetoho. Ka letsatsi le leng ebile e le Labohlano bekeng, Takatso o ile a tsoha jwalo ka mehla a itukisetsa ho ya sekolong. Ha se a qetile tsohle, ntatae o ile a mmitsa. Takatso tloho le tloboa pele o tsamaya ngwanaka. Ke nna enwang tate. Mora o holile jwale, o sebetse ka tata sekolong, ke a o rata. Ke a utlwang tate, ke a o rata le nna. Takatso o ile a tshepisa ntatae hore o tla sebetsa ka thata a nto kopa tsela. Ha a fihla ka ntle, o ile a thola motlatsi a sentse a mo emetse, ya ba tsamaisana tsela mmoho jwalo ka mehla. Ha re potlake motlatsi, nako e se e resihile, ke tsa batupa e titjhere Mareka. Horanyana a tlohile, Mokema o ile a holetsa Takatso ya neng a ntse a phehile ka ntle. Takatso, ke kopo o tle kwano. Ke utlwang tate, ke atla. Ke nna enwang tate. Ebe molato keng? Maoto ana ka eopa. Hakontuse ke ronte hanyane ke nahana tla ba betere. Takatso o ile a mo thusa ho ema diphateng, a mo tshehetsa ya ba o roronta ka tlung. Ha qeta a re a mo butsetse diphateng. Ka mora nakwana, o ile a boela a mo hweletsa hape hore a tlo mo thusa ho ronta. Ha qetile o ile a boela a paqama fatshe. Ha qeta ho paqama, Takatso ile ya ba ha sa ya ka ntle, o se a dula pela hae. Ha ho ka ba wa feta nako e kae a mo kopa hore a mo thuse hape. Ke utlwa ka maoto ana atla etsa hore ke siye ngwanaka. Ae ntate, se ke o bona jwalo. Ke a kgolwa ke ka baka la motjheso kantle a tla ba betere. Ha qeta ho paqama, Mokema o ile a re utlwa a le betere haholo. A ba kopa hore a khale hanyane ha ile mona bohloko bona bo sa itse kgwetjena, ka ha a sa khaleha bosiu fitileng. Pele a ka khaleha, o ile a kopa Takatso hore a mmitsetse matobo ya ba eo o tswela ka ntle ho ya moholehisa. Ka morao ho nako e sa fediseng pelo, matobo o ile a fela a fihla, ya ba o mo thola a ntse a pakame diphateng. Abuti, hontse ho ya jwang, ke utlwa ausi a rewa mpitsa. Hontse ho isa mongna, ebile ke utlwa maoto ana le betere hona jwale. Ke tlo kopa hore ha badimo ba ka nkgopola, o sale o bona lelapa lena la ka. Matobo o ile a makalla buti haholo ha a utlwa bua jwalo. A ba mo kopa hore a seke a lahla tshepo o tla fola. Le ha ho le jwalo, o ile a mo tshepisa hore o tla sala a mo hlokomelletse lelapa. Ka morao ho tsena tsohle, Mokema o ile a kopa ho phomola, ya ba wa ikgurumetsa wa robala. Ha Matobo ena a ile a kgutlela ha hae. Ka mora dihora tse ka bang 4, Takatso o ile a leka ho tsosa monna e le ho mo fa dijo, ka ha a ne a se a qetile ho pheha. Ntate we, dijo ke tsena. O ile a mo hweletsa makgetlo a ka bang 3, ya ba ha ho karabo. Hang o ile a tswela ka ntle a suhile a hweletsa matobo hape, mme eo a hata a kena. Ke ngausi Takatso, hae ka ebile walla tje ho etsahetseng. Abuti wa hawara ha ke mo holehetsa,
ke ne ke reke mo fadijo ha bo utotsi fela. Ha Matobo o ile a ikagela ka tlung a sentse a hwelehisa. Abuti we! Abuti Mokema! Ausi moto enwa wa bata o se a re sehile. Seboko sa Matakatso ha utlwa hore monna wa bata ile ya ba se reketseng ha se ka. O bolela eng ha o re o se a re sile Matobo? John na monna ka o Matakatso ile ya ka wa sa. O ne a soballa a ipitika fatshe jwalo ka lesea ha le. Ya ba Matobo wa Modimo ha a sa tseba hore na o tshebisa